Myitkyina ginra Palana Ubit Alam dumgan maga de Myen hpyen gumshem dap hpyen la ni hte palik ni gaw shanhte n tsen n hten ai lai wa lai sa mung masha ni hpe hkap jahkring san jep ai lam ni tingnyang galaw nga ai lam ginra masha ni shana wa ai. Ginra masha ni tsun ai hta, Myen hpyen gumshem dap hpyen la ni hte palik ni gaw shinggan hking bu hpun nna, mare kata kaw mung, nta jawn mawdaw ni hte kawai hkawm ai lam nga ai rai nna, shanhte n tsen n hten ai masha ni hpe rim jep ai lam ni galaw nga ai, nga nna ginra masha langai ya na sawn tsun ai. Ndai Palana lam praw wora ya arai Myen na hpara kaba gap ai dai lam praw kaw ma galoi ma shanhte nga ai nga, shiga wa la. Dai shanhte chyip n tsen ai masha hpe mu yang jahkring jep ai hku galaw hpe gaw, ya aten gaw mu mada law. Palana palik dap shawng kaw shani shagu jep ai lam ni nga ai rai nna, Ubit Alam dumgan mare lam ni hta gaw shani shagu jep joi ai lam ni n nga ai rai tim, shiga lu ai hta hkan nna, jep joi ai masa re nga nna mung tsun ai. Myen hpyen gumshem dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu la kau ai hpang kaw nna, Myitkyina ginra kata Myen hpyen gumshem dap hte palik dap ni gaw hkawm sa hkawm wa mung masha ni hpe jep joi ai lam ni tingnyang galaw wa ai rai nna, Myitkyina Alam dumgan maga de mung, lai wa sai shaning ni kaw nna lai wa lai sa mung masha ni hpe du manat htawng bye ai hte, hpung mawdaw sangke ni hpe atup jahten let, jahkrit shama san jep ai lam ni galaw lai wa sai re hpe mung chye lu ai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.